Abantu bazokama bafise ivyo bavuga ku muntu uwo ari we wese. Dusanzwe turi mu Burundi, ubaye mugufi barakuvuga, ubaye inzobe barakuvuga, uvyibushe ubaye ikibunene, wonze iyo ni sida, uciye amate kabiri watwaye imbanyi ngo mwari kumwe ku gitanda. There are people. Ucugira gute? Umuntu asamara ni umuntu afata ivyo bintu vyose akabiha kaze. Nababwira abantu bariko Imana yitwa Imana. None uvuga ngo nimba Yesu azura, kubera iki mutogenda muzura? Nimba muzura abantu, kubera iki mutogenda kuzura abantu bose kwa muganga? None ko Yosefu yapfuye Yesu ari muzima, kubera iki atamuzuye ariko akazura Lazaro? Imana ikora ibintu kubw'inyungu yayo. Ikintu ciza nibaza ko nuko abantu boreka Imana yitwa Imana, ama twe twitwa abantu b'Imana, ama icyo Imana yihisemo gukora igikora ukwisha. Harya iyo bavuze yuko ukoreshwa n'amashitani canke n'ibintu vyo mu kuzimu, wowe uvyakira gute? Bivana n'abavuze. Urabona muri kino gihugu, perezida avuze ngo ntiwinjire mu gihugu, uca upanika. Yego. Nyumba kumi nawe uca wimuka quartier.